faile ma vasa e lo tava Just one love in my heart. Always one name on my lips. Yours.
o te walawatu ma le whaaloalo, pa ia o le sauninga ua poto, tulai mai, se momoli mai le sao le sunga i le whailaunga o le tala lei, le tō whaia alo, mōlo na toe sauninga le nei tae au. Fetalai mai le ali o le whatuatua mai a te au e ui lava i noti a e ola lava ia o tangata ola uma o e whatuatua mai a te au e oti lava e whababau a wawa o wiloa o loo soifua le na tongi o loina waso amuli foi e tulai mai ai o ia i lunga o le ele e ui lava foi ina wha umatia le nei tino be ama vai atu lo pau ai o te lo atu le atua i lo tino o te ilo atu ia te ia mo lava e vai atu foi o umata ia te ia ai le o se tasi a wata tau te lei au mai lava se me tasi le lalolangi wa mauti no foi ta tau te le mawhai ai o na ABS o se mea na foa ina mai e Jehova. Ua ABS ina foa e Jehova. O au nei o le toi tū ma le ola. Ua fetalai mai le ali. O le whātua mai a te au. E ui lava i noti. A e ola lava ia. O tangata ola uma o e whātua mai a te au. E le oti lava e whāmawau. A wāwa o iloa. Lo fai whale na kukungi o laina. Waso amuni koi. E tūlai mai ai o ia i lunga o le lele. Matia le nei tino pe a mawai atu lo pau. Ai o te ilo atu le atua e lo tino. O te ilo atu ia te ia ma wau lava. E vai atu foi o mata ia te ia. Ai le o se tasi. A wata tau te le au mai lava se me tasi le lalangi. Tino ko i tātou te le mawhai. O na ABS ai o te mea. Na fua ina mai e Jehova. Ua ABS ina fua i e Jehova. Ia wha amanuia le suaka o Jehova. Le ani e. Ua whai oe ma mea mātou te loko ai. Lea tupulanga, ma lea tupulanga. A o le i whanaua mai maunga. E le i whaia koi e oe le lalolangi. Ma le atu laulau. O le atua oe mai le mamau. E o atu lawa i le whamamau.
mai tau mai le sa o te tarenga i Alo Salesa to hatai mo na toe sauninga. Pa sai. Ala mai la lole. Taeaomua sauninga. Ua foi mai le amouta. A e mai le amotai. A o le toe tā na i le aso na i moa. O maia, se i o tātou tāpo i atu i le atua. A ua le atua tu vale au tō loto. I o tau whātua tua i le atua. I a whātua tua mai fōi i ātau. E tele meno no fōi le mao tolo ta mā ana le ai. Po o walu masauni se meno no fōi o to. A whai fōi o te alu o te toi sau. O te talia fōi o to. I a whātasi mau ina ia iai o to. I le mea o te ia iau. Amene. Mātou atua pai ai. Ua mātou tāpu vai tasi lo whale tāpua i male loto ti ngā male mafutia. A ua whana na watu o mātou loto i a te oia nganga pai ai. A wina mai ai le langi se una namu se i sufia i ti ngā le oti. Papati soina ai o fina ngalo mo mātou tangata e tāpua i a te oi. A o lovi inga e wha sili lava lea. Ke liso oe le li o le toe tu ma le ola. Amene. Amene. Maru le aso. Fa timu le aso. E malu le aso e alu ai fai la unga le tala le. Ile anganga e tumu ili fa alo. Taeaomua manino, taeaomua tutoa.
le tau mai le lei. Fa le malai fua mai whanunga le lei. Tō whael tausi, te lainga ngaluvao, Miriama, Mauwalo tamaitai. Le sase tolu. Arieta, Loretta, Marina. E ale su mai le afio mai, ma le tala mai o ao. O le tamā, ti a kontoina. Le kalisia e whakasai, le tūlangi o le ngaluenga. Pa io ai ngalua. Tūlanga tau tupu mau tau tū te tele le ngafa tau lima ina se mā tau tala tau wau lea. Susu mai a matala mai o au. E ui a ua tātou poto i le futiafu ono le maliu ma le oti. Ai le mawhaia le oti. Ona so sofa ma wha solo muli le anganga i vivi i le tua. Wha whailoa i ma le anganga i tumu le whaaloano. Afi fio mai matala mai a au. Tātou lolotu. Ma tāpua i whātasi. Toi sauninga le uso. O le awauna. O le tuangane. E pele i a te uto. Se ta mai wha pele i a Taeaomua. Matanga luenga sa mātou puno nou. Ma la lango ai ma le nei uso a awauna. Wha wheloa i pa i o leo whainga luenga. Su mai o tamau tung malo. Sunga i tausim tanga luenga malo a fua. Whaaftai le tua i le soifua lau le lei ma le soifua manuia. Ia whaaftai fo i le lango mai le tātou whi au ma le ngā luenga. Whaatalofa tu Taeaomua, tālofa lava. Sul whaalewi ingo le tua. Tātou te pese ai, e le ilangina le pese lea. Al whaasila silanga e awina ma mao atua. E tā le tasi ua te tau ona tau nuu le sao alo. I lona no fuanga. O lona winga, e tātou te tuli ma tā ngau le taimi le nā. Ina ia mautinoa. E tau nuu le sao alo i o. E le imi nute te aile tasi. Sulwharewi ingo le tua. Tātou te pese. Oh
no mai o te wau. Le au te te ina i tātou. Tātou tā. Seo tātou tā. Le tua pa ia, le tua mamalu oe, le tua mai le vavau, se io o le wha vavau, a wao oe o le alefa, ma le o meka o le amatanga, ma le ngata anga o mea uma, o le tufunga ma le mata isau, o lau fionga na e tu umatabanga uma me uma, ina ye iai le malamalama ma le pouliuli, o whapena na whanau mai le tangata I lau lava whatusu pa ia, a wa iai fo le aso e oti ai. Moi lava. A o le tua e pule ao I me uma, na e muai alofa mai I o tangata na e whaia ma lau fuafuanga pa ia, a wina mai lo wano pele tō tasi, o Yesu ke riso lava lea lo mato puluvanga, so tanga yatu oe, wa mawhai e no mato so tanga yatu oe e ale I talu sanga, ma talu talonga ma le anapongi. O wao oe e te alofa ma le lofa moti vale, e tele ngese lo tō sa, mua mai pea lo lofa mo lo wang le ya te mato o lau whanau. Te nane lo e kalesia. Ao nei tai au fo aleluia fafte tele. O malei fo mai lo e kalesia mtanga luenga o au ona. Le ngata fo le ainga whavavau. Tina whano noa ma le nofo alo. O mato ulu fale mai. Ta la pui lo fale lotu le nei tai au. A wale toe sao ninga lau au ona. Aleluia fafte tele lo mato tama. O ai ui lava lo ftia. Ai ngalua ma le kalesia ma le sinoti le au pongisa. A wa umane au ina I mato o lau whanau ma le kalesia. O le oti o le maluia lava lea. A o lau fionga o le toi tū ma le ola. O umana e ta pena ina. Se ala e ui atu ai tangata whatu o tua ma tali tonu I atu. Nei tai au whafte tele le tua. Au mātou iai le toi sao ninga se o mātou ta mā. Ia alo Salesa tō maratai. Mātou tō manatu I le tele o me alofa. Malo wang le mo ia. Au soe fua mola I le ola na e tu ina mai mo ia. Whafte tele le tua mo le whasoa le tamā, whatasi ai matina, yanga wao miliama mal whanau. Tele lava o na awa onga, ta ua na whasoa I tina, maise whanau, le ngato fo leo ai ngalua, a maise lo e kalesia. Whafte mo na tofi nga sa whengai maia, le ngata yale le nuu, I matai, ai whape nā foi o le tōwhinga o le whailaunga o tala lelei. Sa vea o ia lau o ona matai tai, whape nā foi na ia whatanu ina me uma. Whaftai tele le tua. Le malosi ma le ola na e foi nā atu mo ia. Ai mai se fole la ua mawhtanga ma tina whano noa ma le ainga. Ma le nofo alo. Le ngata foi lea, whionga I sea ma tanga luenga Taeaomua. Tele lava ona sao, ta ua mai le tele o tausanga. Le ala lea mātou tō manatu ai. Ma si atu vi inga I atu oe le tua. Mo mea lofa, ma le ola na I tui na atu mo ia. Whaftai tele le tua. Wana le se no oe lo mātou tua. Mātou tele maua le nei tai au. E ui lava le maliu ma le oti. E ui lava le ti ngā. Ai mai se foi le motosia le mafutanga le tino nei. Au mato yoi matai tonu le tua. Whaorotanga o umana I tā pena masaunia. E ala iai Yesu Keriso lo mato li. Le o tia o feo iai lo tui, le tunga maue o feo iai lo manu malo. Ue au ina lo e kalesia ma tangata kirisiano. O mato lavo o whanau o le manu malo. Le ala fo le mātou tele whano noa. A wa mātou yoi matai tonu lo tala lei lo malama o tuina mai. Ia wale ola nei. I ui lava le oti,
Au iai le whaamoe e tu atu le oti ma le tunga mau. Au mātou whengai ma toi sauninga o se o mātou ta mā ia alo. Au mātou o iai lona tinu ma liu lunga tu whangai le ele. Toi o nei tū la o na whale la wasi lona ori sanga tu mau. Le tu ai mātou si atu vi inga ma whaafitai atu. Whaafitai mo Yesu Keriso. Lo mātou li ma na mātou whaola. Le na maliu pupu ngā. Whale la wasi ma whapena le toi tū manu malo. Whae longa lava lea. Mua e muri tai. Ma tali tonu i lau tale le le. Tu mau pe ia tu oelo lava vi inga o le whamalu ma le whane tang. Le maso uma se o le whavavau whavola. Whamangalo li fonga lau whanau ma le kalisia. Whamangalo lau au auna. Ia alo a mese foi. Le la wāwhinga iei ma le tila whano noa ma le whanau. Whamangalo mai le li ie pe a whaiwa iei se a leo po se whale tolu le mātou wāwhinga iei ma lau au auna. Se vaenga o puniti ei lona ola whatu tua ma lona ola au auna i atu oe. Whamolu mole, whamangalo mai. Whamangalo mai le li ie. Sina matau o Toto Keriso ma mamangalo i lau whanau. Ai mai se foi ai nga lua malau o nei. Ang le o le tua e nei tula. Tafi se le au pongisa i lo mala malama malau fe au mangalwenga. Mato tuina tio lumo le nei sauninga ia lei se upu mato tufa ia. Talo ia fa mana. Lau ono le atu lai. Ia fei se upu ia fola. Mo se vi ingo oilo mato tu ai mai se foi. Ina ia sufi nei le ti ngao le oti. Mato talo le tu o le lava to temi, to sauninga o le au ona. Ia o manu me umelo fata si mai. Angele leo e poto mai de le tu lao le aso o ai ngalua. Wo mai masani. Ia lo maluia ia te mato uma. Te riso Yesu mato valau tuene. Lo mātou te mai o i le langi, pa ia lo suafa, mai lo malo, whai alo whiringaro i le lalo langi e pe no whai le langi. E whai mai a te mātou, le aso lei a mātou mea ai te tam le aso. Whamangalo i a te mātou, i a mātou ang sala. Pe mātou whoi na mātou whamangalo i nātu, i e wale ang mai a te mātou. Foi tai nei mātou whāso songa. La vea iai mātou a leanga. A wai o le malo mana. Tō malvi inga e whamvola. O le te tala ina o a fionga pa ia lo tātou watua. O le a maua le tusi filifilia i le ni Taeaomua. Tusia e soto lo na mata upo e tolu. Iwa le whai upo e amatai le whai tau. Se ia wha ngata mai le whai upo e se furu ma le wha. Tusia e lua a mose e soto e tolu. Iwa le whai upo e amatai le whai tau o te whai tauina. Se ia wha ngata mai le se furu ma le wha. O a fionga lo tātou watua. O le nei. Fauta, wo o mai ia tau le alanga o le whanaunga Israelu, wo o vai atu lava i le sauanga o loo whaasawa ai kopito ia te ilatou. O le nei, i nā sauia, o te auwina atu oe ia wharao, ina ia e au mai lo nuu o le whanaunga Israelu mai ai kopito. O na whai atu lea o Mose i le atua, wai e au nei, o te alu atu ai i a wharao. Ma au maia le whanaunga Israelu mai ai kupito. O na whetalai mai lea o ia, o te iate oe lava. O le nei foi le whaelonga iate oe, wa awina atu oe. Pe a e au mai le nuu mai ai kupito. Tau te au auna ai le atua i le nei maunga. Wa whai atu Mose i le atua whauta. Pe a ualu i le whanaunga Israelu, ma
Ma ufai atu ia i latou. Wa awina mai au ia te i latou. Wa awina mai au ia te outou e le atua o outou tamā. Una latou fai mai lea ia te au. O ai ea lona suafa. Sea ea sau e fai atu ia te i latou. Ona fetalai atu lea o le atua ia Mose. Wa au o le ola lava. Wa ia fetalai mai foi. E te fai atu le whanaunga Israelu. Ia whapea. Wa au o le ola. O ia na awina mai au ia te outou. Tau ia ina ia whaamanino ma whaapupula atili e le nganga o le atua. Winga moni o ana whetalenga ua whaitau ma whaalongolongo iai. Tu mau ia te ia le mamalu malevi inga. Nei e o le whaavavau. Amene. Umati munga mu maile la so o le fia male ti ngā pese lea. E fia te le tu la fale lea fai launga lea. E usu i teimi o sauninga whape nei. Lea lala mato sua wale wa oti. Umati munga mu maile la so o le fia male ti ngā. Se lau o lua le pese. Tātou te pese ai. Yeah.
no Taeaomua nei. Nalvao, Niuyama, Maualo, ia e maise, se tasi o whengainga, se tua whawhine, tulou. Ia o loo tō awanoa nei e sau noa, mōri mau o wale maftanga. Ia su mai, tala mai au. Ia e maise a Miriama, laupani popo lea ualu, ia whai se tala wale nei aso. Ia e tuatu le awanoa momua e, ia moia. Ja, avere nei tula e fatalo fatuai lo sunga tsaita lo fionga li sea fatua ai mai selo au va fatalo fatu pa ia male mamal o mafai ona poto mai ni tsaia moli mawina li aso fia o le tuangane ia Alo Salesa vai pule te malatai ia aso fa bene ele mau manatu ai fo so life o imanatu malangonda ona ole fa fuseia motsia le maftanga mase sa pele le loto maleanga ya na mote pa si le fi o ole tu fine o sa les Alo mingoa moia inu. A tono na ua. Sila fia foi ma faafonga le mamalua fia nei atu. Le talaanga o le matung. No fuai ma le sunga le whailaunga nei. It's tono le matou a inga. Pio na matou o la matupu ai ai. Isa mua mana yo matua. Ai se fai lava sautala. Ile ma ua lava mafutanga masi utuangane. O te fai ngole tuangane nei. E pe o se tuangane maasanga ia tia. Ona talboy. E wila mal matua inga. E pe ia wa. O se mea e alu ai alo. E o te alu ai fo. E muli a les. Na maa ola hane yo matua inga. Isa vai. Ma o ia pia ma o ngai ma te o fa tasi lava o malait ma to e fo isa vai to e fa awa wel ma onga ia to e wane ia pia e fa pena lava le ma fe wa inga ma tuanga ane nei walwa ai maftang ia wa ai fo io matua ia mai nei tausilo na tina ona na o ia
na o mai alo malanga mai nele o le valu lima fe se la valu suma lima ai fatu a usa le a fe iva se la valu suma fitu o tele loa po le a foi me o tu mulu mai e foi ya alo ena awa ulava al matu a inga lava yusu mtu ngane o lo isamo uma aina awa o tu mulu mai foi ya alo tele lo po le al meu ya mato mai ale ese era le meno usawine yo fa mautu wai ai no folava alo malo ona matua e tua fine lo toma na tawa na ulava we alo ele mfai ona motu telefoni alo ya tia e mana wa alo o te sau mo te no ia na fa pe lava ona fai le mana o alo tu lava le meno usau fa mautu wai ai usau matu no ole matua inga lava lea mai ai le ifaia ni o maainga o tulo mianu o fia lontina o salesa o ao ia maritama ita ilio silvaria o la ititi e fita mo ia ia lava le matua fale se ia o mai lava ina mafai ainga be ina na pewa tau wala mala ni mama fitanga ai le se valvatili ona o no folava o failo wa inga lo to lo mala o fa na ma tu fa no fo ia mal tu ina malo matua ai le ma fai ona te alo ia ma ua e tau muli ya e al watu lava ya sia mal to lo mala o fa na ole miana e matua fa inga ta ya te ona fa ngalo tsamane ta ono fo neba yasu a to mo ma fa pe wa ye se taimi se aso o te loa male fia alo ya te pe ita ya te o se tame tu mulfalo elo ale le la vai alo se me pe wo le fia ni me al mato vai po wa tu mama mai foia na le vili atu le ya tia ai vili atu la tamma tu na so tai mai le ya tia o vinga na walo ai le tai la vauna ya amato e felo ai foile ia te fibe tama fai se pa pe le ata o te ia ai le ma fai e ma lo si lava lo ta lo fai e ata e la tu lava fai tu se tala ia ona ma ata ia na umai foi lava le o lo taita ai le vai aso muli a fia ngai foi ai le ia alo le fale ma fia ngai la tu ma le fala vela foi le tu a siona fale tu sale malo le al watu alo ma tu fale toi titi apo uma tinga na pisi ele la tu fala vela po le level po ai fato a umani me fala vela vesa fai tu ia tu alo po ai le o tu sa le fale at talat e tau suru mai lava ma se tama I ulu ma se I fai atu le anamia ke fea lua I wale valpo e mai o lau fas pulingi ma le kasta moi le sipo tu ia tu foia o le va foi le po e la tua ai atu nana me vou que fez é tu me la wia não vai fer nai mas mato malanga mais amo sa ali no manato o se me ole atu pisio tuanga
O le mawhelo inga muni mahalo. Le mai aso lavana. Na mili atu aifo. Ai ela na mea mali na mili atu aia. Na mili atu alo famai atia. Wai lo se talo. Atu talo le talo. Ia. Le talo o le tolo o le sio mato tauso. Famai fatu ea. Ya temina o le saputu fatu a uma le tele o mato maliu mato fat se o tele to fie fa longo se o tine temi o te ya ai ataro fa me se fatu ro po ai fa mai lo te vai atu lunga Facebook ya o le ato o sitinane na ya lo tata mai tu pese o tim pese lot vai atu iso ne fa no fa ma fa le na atala Ola ai ma lo sitinale ma so ye te to ya lo nunga na Facebook ma le tele ai o me pelo no e no fom fai mai vini mai ya na atala va le fa mai o ia o le sa ola le na ya nga fa nga kairo ingalo ko ya lo nunga Facebook ya ola na to o muli atu lo le ma to fa le aso na fa ya umalo ya na esaulia ia na la tsulo le mafelo nga muni na malo na o male na tuawa halo o mia na mau mahili ile mali o le tina o siona fale tua na la tua alo fa mai o te toe sa pa elo va tu lava le marcha pa yo le tu va tu e a me o te toe se pa elo Fai atu, ia na toe ea. Ia, si mai lo ia mal paelo. Fai atu, ia alo malau pisupon na. Ia wa ma oi lava na walo. Te ilo foi o mele wa ati le ma yo alo ma lo se ai melon. Ia, ngalu tu ia malan tupe, ia vatu malau tupe. Wa o te ilo, wa matuale ai masimele lau tanga o lau o umana. Tau se ti a konto ina le wana malanga mai Australia farvela. Ya. Ya halu ale marfia fia mai oi kailele ya la ya maku wa fa pe fa ya fa mai le ya vatu amatu lo le tanga alu marfia fia amor puspisu posi mal paelo. Ya alu lo la tu fa. Pe o vinga mali e o se tuangane e selfa ngata na ngalo ya tia e umitele le mama ftanga o mai ya o alu e se te fia ngai nei tama le tai tali se upu pe fa mai se upu o tele fia ai o minanga o alu nei ona fa ngalo ngata lo ma fa ya nei manu foi le taimi ya alo ya manu ya tele la mala malanga e male ngalo ni lo viva fina ngalo vai na wetse pole ya milia mama na fa na amatu tai lava ma va aya sia fa na oi tasi lava le o le simele o te mai taua ya alo le fatua o alo e se le fa pele lona to olua wilan fa na o lona to olua o le ngola utala a wala tu le fale o alo o te tu itu e tu loa o te longo fia la fa mo emilia ma o ne sa fa sei puti na lo ulu atu tonu to liliu mai malo tofu male lima male fai to e tapuni mai ya wane yo atu milia mala e moe ya wa o iloa o te le aya sa utala e fai ai ona o te iloa le se o tuangane e fa a pele tele la na mana mia ya miliama o te lo va ai foi sa o le sa no anga anisi foi sa no el pumba vai te leva ai lava ile a unga ali o pe o tau ai misa a
Fai atu paua leo miniama te whaalonga ia Salesa. Lesa. Ia e whapena minga. Ia miniama whaftai tele lava. Ine nua mawhtanga matuangane. Haftai lau tau singa mesel whana hau. Ene whai ngofie nei taimi whai ngatahafi ngai ma oe malwhana. Ai anga le pere tua. Suani maftianga o ia ine. Ia ano, ia manuia lo malanga. Ton mua atu. Ne lo foi po ai la to so atu po ti a konto ina po. Ia ai manuia tele la mam tato maftanga ne a fa tai. Oi sorry. Ia la fa alo le ki a ko ingari. Kaya mo ia. Ia mo le no ngal vao ma. O walo. Just go. Okay. Hi everyone, my name's Arietta and I'm Dad's eldest daughter. Dad was my world. He gave us everything he could and more. Dad was known for his strong work ethic. Dad's profession was a sheet metal welder. Up until now, all I knew was Dad working. He worked hard to get to the position he had at his job so he could provide for his family. Dad was so proud of what he did. Anytime I'd come home and there's a new addition to our household that's made out of metal, I knew exactly where it came from. I like to say my work ethic comes from him, and a little bit from my mom. Dad was the biggest softie when it came to his girls, but most especially his wife. The love he had for my mom was like no other. He showed me what a husband should be, and he never hid the love he had for my mom, or the way he chose our mom every day portrayed what a loving marriage is. There was a time when my mom lost her wedding ring and was really upset about it. She actually didn't come out of her bed for a few days. My dad not only saw how upset she was, but he did whatever he could to make her feel better. So we literally went and got her a brand new ring that looked similar to her old one. That is only one of the many examples we saw of how much of a devoted husband he was. On top of that, being the best husband to my mum, he was also the best dad any girl could ask for. He was my definition of a girl dad. He did everything for me and my sisters. I'm his first daughter, so I knew I had a special place in his heart. Everyone knows that I have ongoing health conditions. When I got a job in the beginning of last year, which was 10 months after a serious health episode I had in 2024, Dad was so happy I finally got a job, but he was also very worried. He told me that I didn't need to get a job, that I could stay home and he would take care of me. Honestly, the offer was tempting, but being the eldest, I knew I should be helping out, and I wanted to as well. I don't drive, so in the first few weeks of working, Dad would finish at 3, then head straight to my job to pick me up. I work in a cafe, so the hours always change. It didn't matter how late I finished, he would always wait for me. There were so many other ways to get home, like busing or Uber, but he was always there to pick me up when he could, so they could see for himself that I got home safely. Even when I'd work really late at night, he told me it doesn't matter, just call him and he'd always come and get me. That's the kind of dad he was. He was a girl dad through and through. Everything he did, he kept us in mind. His devotion to us was not only boundless, but it was endless.
The love he had for us, he had love for us, his family, but especially for his church. The men from church were his first buddies. They watched each other grow from being young single guys fresh from Samoa to being devoted husbands and fathers, raising their own families and becoming the staples in our church. He loved his church and he loved God. He was a man of faith and loved to preach about it. Whenever it was his turn to do the aonga, he would put so much time and effort into preparing. You could hear his voice a mile away when he would practice in the kitchen or the sleepout. Speaking about church, Sunday mornings in our house was rough. Dad's very punctual. He hated being late to things. Unfortunately, we take after our mum with time. So every Sunday morning, without a fail, Dad was yelling. In our rooms, in the kitchen, down the hallway, you name it. But there was one Sunday where Dad was doing his normal yelling, except none of us were getting up. We had gotten our first phones, so we were up all night on them, and Dad knew that. In the end, we didn't get up for church. So Dad decided to leave us behind, but just before I hear the door open and slam close, I feel something thrown at my feet. I look down, and it's the Wi-Fi modem, with all the wires attached to it. And you'd think, meanwhile, the other two are sleeping untouched. The other two are still sleeping. You'd think when we got back home from church, he'd still be angry at us and growl us off for not getting up in time. But no, he'd walk in the house and say, "Hi girls, you hungry?" And we'd go about our day and laugh about the morning. Dad, I love you so much. You're my everything and more. I'm gonna miss your laughter, your stories, your sweet good morning messages when I go to work, your cooking, and you yelling out my name, which apparently the whole neighborhood knows my name now. Just to finish off on a light note, I've been paying Dad's Sky TV account so he can watch his sports games. No one else uses the Sky except for him, but I was willing to pay for it for him. But I just got a message yesterday saying the payments are overdue. So thank you, Dad. I'll be cancelling it after this. Love you. Thank you, Arietta. Hi, everyone. My name is Marina, and I'm my mum and Dad's youngest daughter. My dad was a man of God, a man of culture, a man of love, a man of tradition and service, a man of wisdom, a man of strength, but most importantly, he was a man of strong family values. I'm sure he was many things to you all. He was a believer, he was a joker, he was the one who wasn't afraid to stand up to what he thought was right. He was quick-witted, he was welcoming, he was protective, but to us, he was our dad. A title that no one else had and no one else could call him. My dad always said there are two things in life he wanted before he turned a certain age. But after that age, he knew he would never get it. The first one was a better, and the second was a son. And how tricky was God, who knew how much my dad yearned for a son, but sent my poor dad, there were three of the most girliest girls he could ever have. He was a girl dad. And for 25 years, he proved to me and my sisters exactly why God chose him to be the man in our lives. Whatever it was, he would do it. At dinners, our laundry, grocery shopping. When we're sick, he would come home from work with a care package for us from the dairy. Anytime or anywhere, if we needed to get picked up or dropped off, we knew who to go to. He was our Sunday morning alarm.
My poor dad spent all his Sunday mornings shouting and rushing his 4 girls out of the door to then get to church with the biggest smile on his face and crack jokes like nothing ever happened. Dad had told us multiple times, all he wants is for his girls to be happy. Even with how much he may have disagreed or been annoyed, most of the time we always got our way. I know my dad's favorite day of the week was Sunday, because yes, it is the Lord's Day, but also because it meant he was going to be seeing his best mates he missed during the week. I knew just how close their bond was when after every gossip session my family and I would have, we would have to make him promise us to not go and tell the men at church after. My dad would come back home from any church gathering and brag about how much he made the men laugh and laugh at his jokes. Soon after that, he would go on to say how lucky the church was to have someone as funny as him be there to make them smile and laugh. Absolutely. In 2016, when my Papa Lomi passed away, Dad stepped into the role of being the final man of the house. And I'm sure you all know, he did such a good job at it. My dad was the engine that kept our house running. Without him, it doesn't work. But how grateful and blessed me and my sisters are to have had front row seats of the best example of a husband. The love my dad had for my mom was different. He didn't love anyone like how he loved her. He always chose her. Dad was devoted to his marriage more than anything in life. It was the little things that I got to witness that were the biggest signs of true love. Whether it was Dad waiting for Mum on the kitchen table to come back home from Nana's to eat dinner with her, always choosing her over us 3, calling her from work every day just to see what she's up to, only asking her what she wants to eat for dinner or gungai. Dad, I thank you for setting the standard so high for the kind of love we will never settle for less than in our future partners. Firstly, to my family, both Dad and Mum's side. Thank you. Thank you for the last 2 weeks. You have shown me and my sisters the exact type of love, effort and care Dad showed us our whole lives. I know when Dad took his last breath, he knew he would be leaving us in good hands with you by our sides. And lastly, Dad, you've taught us a lot of things. How to run a house, how to put God in the center, how a husband should treat his wife, and what a father should be to his children. But we didn't have enough time for you to teach us how to live without you. Nothing will ever be the same. But I know that you would have never left us if you didn't think we were capable of living without you by our side. You fought for us and your family until the very last breath you took. I will miss everything about you. I have been blessed enough with 20 years of knowing you. But your love and memories will stay with me for a lifetime.
I'll trust God's plan and I'll walk with faith just as you did. Dad, in everything that I do and everywhere I go, you'll always be in my heart and mind. I'll keep you in my prayers just as you did to me. I love you. Ia manui alo malanga. My name is Loretta Tomalatai. I'm the middle child of mum and dad's kids. If you really knew Dad, you would know that I was his favorite daughter. People often say at men's funerals, he was a good man, whether they believed it or not. But for my dad, I can truly stand here and say with my whole heart, my dad was such a good man. Dad was many things. He was a hard worker, a man of strong faith, but one thing especially, he was the ultimate girl dad. Out of the three of us, I was probably the daughter who gave Dad the most attitude. We would always go back and forth, both of us trying to prove who was right. I would correct his broken English and he would laugh at my plastic Samoan. Me and Dad had the kind of relationship where 1 minute he would be blowing his head off at me, yelling to clean my room, and the next minute we'll be tag teaming, mocking my mum and my sisters. Me and Dad knew two things for sure. One, we were the funniest in the family, and two, we were the best singers in the family. And we made sure to remind my mum and my sisters of that all the time. One thing about Dad was he wasn't your average staunch, no emotions Samoan dad. Dad was very in touch with his emotions. He wasn't afraid of letting his daughters see him cry. He was very vocal, letting us know how much he loved us or how much he missed us. Last year, August, I was in Thailand for a month, and throughout that month, he would send me random messages saying, "Talo for love of my daughter, how are you today? Have a good night, honey, I love you. Good luck today, I miss you so much." That was our dad. Before I could drive, I used to hate going out with Dad to the mall to do the shopping, because without fail, he would always stop to say hi and talk to someone he knew. He wasn't like Mum, who would, if she spotted someone she knew, she would run off and hide. Dad was a real people person. He welcomed everyone with open arms. If you were new or if you noticed you were standing on your own, Dad was the kind of person who would go out of his way to introduce himself or start a conversation. Because of that, so many people knew him. The neighbors down the road, the trolley guys at Pack and Save. One of the reasons why I hated shopping with him was because we'd be walking through the mall, and all of a sudden he would go, "Oi, Marlo." We would have to stop, and he would talk and talk and talk. And then he would finally come back and would be like, "Dad, who was that?" And he goes, "I don't know." But that was just Dad. He was friendly, warm, and someone who made everyone feel seen. Dad always used to ask us three when we would get a boyfriend and bring him back home. But he never stopped asking. But one thing he didn't realize was it was because of him. It wasn't because he was overprotective, but it was because we saw him as an example. It's hard finding a guy that lives up to the kind of man that he was. We saw firsthand how a man should treat a woman, or should treat women, by the way he treated his daughters, his sisters, and especially our mum. Dad wasn't someone who needed to wear the pants or control the relationship.
He chose instead to stand beside Mum as her partner, her supporter, and her equal. The way he looked at Mum, the way he treated her like a queen, with love, patience, and undeniable loyalty. It was a love that was never hidden, but loud and present for everyone to see. He honored Mum and chose her every single day. Me and my sisters used to ask Dad one question over and over again, hoping his answer would change. It was one of those stupid questions, like if a situation was to happen where you had to save your wife or you had to save your kids. Normally, parents would pick their kids straight away. Dad's the only person I know that chose his wife every single time. Without trying, Dad, you set the standard so high for your daughters. You taught us to never settle for less than a partnership built on respect and real love. You have lived a life full of service towards your parents, your siblings, your job, your church, and especially your wife and your daughters. Now it's time for you to rest. It's all right. You got it. Thank you for being the absolute best dad a girl could ever ask for. We're already missing you so much. I know that you'll be with your 4 girls as we try to live in a world without you. Ia manuelo malanga, Dad. I love you so much. Go on, hold it together. I got it. Mate, before I begin, I'm Ngalavao Miriamato Malatai. I'm Alo Salesa's wife. I would like to welcome and thank you all for being here today to share in celebrating and remembering the life of my dearest husband. I would like to especially thank Reverend Paulo and his beautiful whalekua whapaia. Thank you as well to the other whaiwheaos and whalekuas here. Thank you for your service and ministry in Salesa's family and burial services. First and foremost, Salesa was a man of great faith. This was something that I recognized almost immediately at the beginning of our relationship. And this is something that he has nurtured and grown over the years. Faith combined with action within his family, his friends, his neighbors, and most especially with his church. Salesa has been an active and dedicated member of St. John Samoan Methodist Parish, Ponsonby, now Taeaomua, for over 40 years. He had a few roles, gofis, over the years. His current gofi, kai o whailaunga Taeaomua and Okilangi Itu Malo. He was most proud of this, and he loved it. He was also one of the makais that the older makais of Taeaomua and Whaiwheao Paulo would rely on, as mentioned in Maka'awha's Molimau on Sunday. With all these roles and everything in between, Salesa took them on with a humble heart and ready hands. He served his church, not only through his gofi, but through his genuine love and fellowship with the people of Taeaomua. From Paulo and Paia, Cipriano and Peruana, Valiu and Kalapaunga, to all the makawhales, makais, to the elders, to the kupalanga, and finally Sunday school. No one was missed by Salesa's love, his attention, his support, and of course, his jokes and laughter. He especially loved being cheeky with the ladies of our church.
I will miss seeing him with his boys. Through the years, they have watched each other get married, have children, grandchildren, become makais, receive kofi in the church, become whailaongas, all the while still talking, gossiping and laughing like the same young men they were 40 years ago. My girls and I know Taeaomua is going to be different without him. We're going to miss seeing him sitting with the men, talking and laughing, and him being cheeky to the ladies. I'm going to miss the people coming up to me and saying, your husband. Or if Salesa was not at church for some reason, and me and the girls would hear is, o whea alo, e sau alo. He loved his church family so much, and we know his church family loved him just as much. Thank you, Taeaomua, Paulo, and Paia, for always treating my husband with kindness, respect, and love. Which brings me to how Salesa and I met. We first met at St. John's Ponsonby Methodist. We didn't have much to do with each other those days. He hung out with his boys, and I hung out with my family and the Afu girls. Salesa told me later, when we became a couple, that there were times he wanted to come and talk to me, but because of all my brothers, the Ngalavau boys, plus my dad, especially my dad, he was too scared to make a move. He finally got the courage to approach me and ask me out on a date. And that was the beginning of our story. Salesa and I dated 3 years. And before we married, March 1999. We became parents with our firstborn Arietta on the 14th of February 2000. Then our Loretta on 25th of August 2001. And with our last Marina born 6th of July 2005. Sorry, it was so traumatizing. So Salesa was a truly caring, loving, committed and dedicated husband. I know when people first heard of Salesa and I being together, they thought we were not a good fit, not a good match. Him with his broken English and me with my broken Samoan, and also our very different personalities, wingers. Well, 29 years later, we proved everyone wrong. We were the perfect match. Our marriage was filled with love, laughter, respect, and trust. In each other, we had our own individual strengths and weaknesses. We balanced each other out. We worked together, we compromised, we argued, but always found resolution and forgiveness with each other. We were true partners as husband and wife, and as parents to our daughters. We had each other through everything: financial struggles, health issues, family whalawe, and your general life responsibilities. He was my rock when I lost my dad, then my brother, and more recently my mum. Being the eldest in my family, my parents and younger siblings would always look to me to be the strong one, to navigate our family, to lead. Salesa didn't shy away from my life of responsibilities. Instead, he helped me carry them. In Salesa, I found strength and security, and with him, I felt loved, protected, and safe. I'm sure everyone who knew Salesa knows how much he loved me and how lucky he felt that he got to marry me. Yeah, boy. Salesa was the most loving husband. He always remembered our wedding anniversary. I would always forget. So we would go out on dates. We would hold hands like we're still boyfriend and girlfriend.
If he hasn't seen me a few hours, he would ring me just to say hi or when I'm coming home. Every day after work, we sit and talk. We talk about our day, work, about church, our families, and our girls. He wasn't just my husband, he was my best friend. After both our mums, Fia and Tali, passed, we together with our girls started making plans to have day trips or travel overseas. Yeah, ngale. I could never have imagined how deep my love would grow as a mother, watching Salesa as a father to his 3 beautiful daughters. Salesa was the true definition of a girl's dad. He loved his girls so much. More than that, he was proud of his girls and supportive of them in everything they did, from their school achievements, their roles in church, kupalanga, and within our families. He was so proud of his daughters, how they loved, cared, and looked after their Nana, Fia, and Nana Tali, a reflection of himself, faith and love through action. Salesa and his girls had an open and honest relationship with each other, especially as the girls got older. With each of his girls, he had a loving, caring, funny relationship. He always showed them affection through words and touch, and his girls always felt loved, protected, and safe with their dad. Even when he was angry or oke them, it didn't matter. They always felt safe with him. There would be times when it would be me against Salesa and his girls. They would all gang up on me. I wouldn't care. I would say to all 4 of them, come on then. I'd point to Salesa and his girls and say, I'd fussy you and your daughters together. Salesa would just laugh and laugh, but I'd go, yeah, so Loa, come on, let's go outside. Meanwhile, the girls are looking at me go, ooh, Mum. Out of all the roles that God sent his way, Salesa was the proudest and honoured to take on the role of being dad to Arietta, Loretta, and Marina. My heart breaks for Salesa and his daughters, his most treasured blessings, but I know that Salesa will always be looking out for his girls and always be with them. I would like to take this opportunity to thank Salesa's family, from Waisala and Falilima, especially Waipule and Ciela, and his wonderful brothers and sisters, his in-laws, and also Salesa's nieces and nephews. I won't mention any favourites, but you know who you are. Thank you for all the love and support that you have shown Salesa, myself, and our girls over the years. Thank you especially for the last 2 weeks, for all your love, hard work, giving Salesa the best send-off. Salesa was always so proud of his family, of where he came from. He loved you all so much. We love and appreciate you all. Thank you to my own families, my Ngalawao family and my Pakawhalakai family, my brothers and sisters, Alo Pepe's kids, my in-laws, and especially my nieces and nephews. Thank you for loving Salesa and being there for us when we needed you guys. Thank you to our friends, work friends, and everyone who have shown up for me and my girls, whether at home, online, and through messages. We thank you for the love and care you have wrapped around us and poured into us since the moment we lost Salesa. Thank you, Polo, Baia, and Taeaomua church family, for your prayers, love, and support that you have shown us during this hard time. Bafkai lover. It has been the source of strength that we needed to get through
this difficult time. So, Lisa, if someone had told me on our wedding day that this would happen, that you would be taken from me too soon, and that I will feel the greatest heartbreak of my life, I will still choose to walk down that aisle. I will still choose you. You will always be my love and my best friend. Together we have created our legacy, our daughters. We may not have had all the time we planned on this earth, but we'll have all eternity together. I see you later, much, much later. Until then, Pole, I've got your girls. So, Alisa, I will miss you. I will miss having you by my side. I love you. Goodbye, honey. Whafkai. Te mas patpatina mo mau ngarwao mo. Faftai tele mo mau e le whaingofie. Le whaingofie le anga nālu whafosei. Alo no tōtama. But thank you for having the courage. Whai e se tala mo lo tōtama. E mai se o ngarwao Miriama. Lo i tato mori mau mai tutuila. Ia o te lofo o le mori mau muri lea pa i o ainga. Ia on sai mai. Ia o lea le a whao ngā i el masini lea whai mai el tato mori mau lea. Le lei pēr e o sao i ma se pusa moa. Ia, Lini, okay? O tāpena mai le mori mau lea, ia, a mai a, ia, o le lava le taimi, ua talo sanga mai le a fionga le whaltua, malo lo man malo, le tātou te mafuta, ia suresa, ia mo nai minute, ia e sauno ai, ia mo se mori mau, a mai a la le vaenga le a suresa, ia ona sauni mai le o lau whaatolo tolo. Thank you.
ko ya ala ia ma ia ia kawan dia ia aku kiri dia maka aku mensa ia ia mesti paido poli poli ready ia mai ia ka ko malam ya tahu pai ya dia ko ini dua pasang au dia ko luar ko ia man dia lo mai si ko dua ya mai si lago si pasang au ini si dia wow dia di kamai kam kiri aku kalau ai ai kamai si dia lo foi si pasang au si ko dua ini aku lo kiri dia aku sai kalau pergi itu semua yang aku sare sampai dengan yang oye no tinggal di no aku jadi dia masa sekali dia walau dia sare saya aku orang makan aku lain no siapa tahu dia pulang pun sila pulang dia mau sila pun lo kiri kalau kiri pulang pun dia lama bisa minum salesa dia pulang pun aku tak kasih pun bisa minum dia malu apa kaya aku mafukanga orang apa mayai mafukanga malafanga salis kasihan ya salis long kinga yang orang tu malu kau sama dia mafulima ya salis ngar warung kira ngar be aku yang mau kau si mai pet ya mesti kau ai nama tu kau si kau bala ni kau wasau ye yusi kau wasau apa sau ya ini kaya sen aku maafkan karena orang kira kalau aku maafkan, si maafkan, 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 aku kasih ayam maafkan sah, haus, kalau maafkan haus, oke, ya bisa aku kuat maafkan, aku kasih kamar oke, elok aku fafi, saya dia mau siap tu, kamar aku fafi. Saya siap koyola. Wa malafang, le, orang ini, yuk mai dia so, orang hai masih si, orang semua hai aku faham kom. So tua umar afangau al mafu kanga ma uom wika usin mafu kama lu lofa ya ma lofa ya yo ang kasau yu silang di kau silong kiwa yang bayar dia oo nga ay makumkan sa oyay ng mga puwera. Kau sili ay, ay, waktu dia ada yang orang kira ya, boleh yang macam, siapa dia, dia family, saya so, maifah, dia ada awal itu, saya tak pernah, Makum, mengofokan saris,
Lunga bara aulia e kausi makwai awale kusa dan mengaku saya ya tinggal orang lekua biasa ya itu waktu kai kau waktu itu mau lekua kalau orang baru masih ya mai harkat ele kausi cari set makwai kau ngamau aku ini sih ya kenyang kau ngamau aku aja saya upasari sama family yang mau aku ngale kapai ye ya kau sama dua ko fubi pensil ko dikiri fai fo ya we ngai ki para dia ya kau sia ya ko wa ne lo ko ye long tu ma ide makai ko ma ya na ba wai wa ni ma koi ba au mai ye ko ya nggak kalau mau ya masa hukum apa ya ya apa ya ya kasihan ya bu itu modal tua kau nak kau aku kalau kau tu mau fai aku ini kira ada ya ya lah oke kau mai ini oh ayah awal ulama pema ayah no kau boleh rumah ya walau ini umi aku kau umi temui umur dia orang sahaja ya saya aku boleh dulu aku ya ya aku kepop awal dia tinggal ya jadi forma itu ya kair forma ini ya aku pokok masan ini faku mama isi nama aku pak boboya dia pun susah mai awal balau dia jadi laku kasih malam dan mengiai dia umat aku ya aku sahau awal balau jadi ya aku dan mengiai dia umat pulang oleh dia ya kalau bon bau ngai ini kan ya Alo Salesa ya oh bantu deh naik mobil kalau ya lifa dalam Salesa yang dia lah balau bawa semua fuang bau itu boleh ku ya dia harus falar ku selesai baik vai mana kau oleh nafau awal para dia sau dia jadi yo bola hang of Taeaomua dia Afrika dia rofa Afrika yang ada le jadi Salesa malo kau malo foi lo foi jadi como dia itu lo foi lo ini ya masih awal ngade lo foi hai dia saya bola di dalam mau semua forma mau dimai dia awal Taeaomua ngade ngade di foi mau ke noi le tia o ya ya maku o pero lo ele ya so fu mai ya la con maku mafuka Metotisi resa ya le o maua lo avanoa
Whaftai lau sunga sea, nea wanoa wa au mai. Ia, whaatalo whātul pa ia o tātou malu. Nau whaanoi le sea i sina wanoa. Mā fualo, fia whausa o moli mau. O tangata mua ia na mātou lolotu i Ponson P. Pei o mātou tau nu mai. Ia maamata mata ai taile kale sia le Ponson P. Na mātou lolotu le lotu pālangi o la tamwhaia e whavel moli mau. Mātou lotu pālangi. A o le afiafi le onu. E whaiel mātou lotu whaasamoa. Taimina, i o sto ino whangāfua malitia masiana whanau. Ia o le mātou a inga. Ia o silo matua o filim. Sana no foi o i Herne Bay. Ia malesi vaenga e o atu ai manai vaenga i Mount Eden o Tawa ma Leti. Ia Samoa, Maalena, la tona e lotu i Mount Eden. Masalo e leilo o tautangata ia. Langa o le vai taimina o le afe iwa se lau fitu se fulu. Tau sanga nano tau nuu ai nei. New Zealand, ia. Le lotu la mātou lotu pālangi a lotu Samoa le afiafi. Le ono. O le mātou e kale sia la lea. O I la lea na tau nuu maia ia fia malomi anu. Mātou lo lotu lo le ina. O mai loa mātou. Ele sau sa lea sa taimi lea. Tau nuu mai fale fia le swafa. Ma lomi anu. Mātou lo lotu lo lea i Ponson B. Ele to tele nisi o mātou e pe o le vaenga atu Mount Eden o Tara. E o atu mātou lo lotu. Ia leana amatamata ia le lotu Samoa. E whaila le ono le afiafi. E whaile lotu pālangi le Taeaomua mātou te awai le sefulu. O na whaile o le lotu a tonga e taita isto ino la vulo. A o nofoi o i Herne Bay. Ia, o na mātou atu ele le ono le afiafi. Taimi nasa amatamata ele ka le sia lea. Walwa ia lua el mātou ngaluenga. Ua whaatasi mai wa amata na whaatasi mai le to tele. Ia peifo iwa Yesu inga lea na mātou mafuta loa ma Central Mission. A mata mai o mai lo Central Mission mātou lolo te whaatasi mai ai manisi mai o Tara. Ia, nā taimi o le fitu se fulu. Ai, o le tau nuu mai o whale fia ma lomi anu. Na ulu whale mai loa mātou lotu loa waile to tele a mātou i Ponson P. Ona mātou lo lotu lea, ai alu tau nuu loa, lau ta ua le swafa Salesa. O le ingoa lea o Salesa tau nuu mai ai. I nā vai tau. Ma mātou lo lotu ai loa i Ponson P. Ia, walua i aluai. O Salesa maona mātua. Sa nofo i Herne Bay. Yeah, I think o le ingoa ngā le mea. Herne Bay. Wa wasona. Ia tele o Samoa. Ia o Grayling. O Ponson B. Ia o ina sa wha mautu ma iai. Ele itala tele itua ia tangata Samoa nā taimi. Ia o tau nuu mailo wha mautu ina. O mailo le mātou lotu. Ia whale fia ma lomi anu. Ai muli ai. Tau nuu le sao. O le swafa Salesa. O le taimi le nā tau nuu mai Salesa. O Salesa lo na swafa. Tau nuu mai ai ma mātou lo lotu loa. O se tangata e to'afile mu wa Salesa. Ai pe wa fia ai le isi vaenga lea mātou o limu. Ia ma leo vaenga lea whangāfua lea na mātou lo lotu. Wa langa e tele fo itama ma teine sa nonofo ia whangāfua malitia. O leo whale asi ma le au tuai oi sia vea. Ia wa mātou wa amata lona tau mānaia sia mātou e kālesia. Tau nuu lo Salesa. Tau nuu Salesa. Ia ona nonofo le maona mātua. Ai tei ua mawale tala o le ala asifi mai I tutonu o le fale o le kalesia le itu al falsa wasa yai le fale e tolu flat sa yai o le asifi mai fale fia malomianu e ke take it I le falsa Ponson B ia ona mo mai lole o lato ina ile lesi flat naitua mana nofo ai ma va ai lol mato falsa o Salesa o ia la vale mato te atu o la etala lia le mo Salesa ile te winna le mo ina le vau aso na la titi a Salesa wa pe le fato asau
ia o le galuega lava nasitama a matou atu loa la a faisa matou ngā pese le afiafi ia vavelona uma le galuega salesa ai join mai le matou nei tama matei nei ia ua atu le matou ekalesia o se tama la lea iai taimi ai e fiu falefia e faalogologo po o fea o taalili ai le moa salesa a lea ua vaai mai lo ua matou taunuu ia mai loa e fai le taaloga foi lea o le ping pong ua faatū le matou laulau ia e fai ai le matou taaloga ia faatei a matou ua maulu mai ia falefia oi afiu e valaau oe a lea te ioi o uiga na o aso ia o loo laiti o loo matou laiti foi matou ua o le fatoa matou o mai foi ia o ina la na matou maua e lo le mafutaga ma o le igoa ala lea sa o faalogo ai o salesa langa o le igoa alo le si igoa lea ua faalogo ai ia a o salesa le igoa sa matou faalogo ai ma valaau ai a o matou lolotu i Ponsonby taimina ua pe o fitu se fulu lena o taunuu mai ia ma faasolosolo mai ai isi o le galua e la le tama lea o salesa e matautia pe ia lea na tatou faalogologo e ese foʻi le tagata e tumu le faaloalo e alualuā se matou taaloga te iau faapea mai o ia mana o se iputi ia auā e alu i lalo e le fale lai lalo potu lai lalo e koso le sipi o mea ga sa faaugai aso ia e toso le sipi e fai ai le iputi o faapea lea o ese a lelele o salesa e sa ua valaau mai a matou pe se simanaʻo i se iputi ia na alu lea fai mai le ti ala ele o loa e fia lai tua o lea ua sau e faatū le laulau lea e fai ai le matou taaloga ia tatetei ia se taimi ua tofu mai fia e totonu oi afiu ali e valaau oe a lea e te ia e le tio foi le ua taunuu mai le au taaalo pei o mea na e talanoa ai matou o le matou mafutaga lea ma setama lea pei o lē fai le matou taaloga i ia ma fai ai foʻi le matou talatalanoa ua amata na le a sifi le matou aiga ina ua matou sifi tonu o le aʻoga faafeifeʻau i St John ia e iai taimi mate lolotu mai ai i le matou lotu Samoa e Ponsonby e iai la le asosa na matou lolotu mai ai taimi na ua faanofo ai Paulo Yeriko i totonu o le matou ekalesia o a mate loa i totonu ae mate o mai ai Ponsonby ae teʻi o le asosa lava lanā ia na maua ai le tala ia o le a tuua foʻi le ekalesia ua iai foʻi na i mea ua faaletonu ia o le a ua le isi vaega ia ae nonofo le isi vaega ia na faalogologo a le ma le totoʻa po o fea na malaga atu ai lafia ma lomi i le vaega lea na toe o ese atu ma matou pe taʻi ane ia o agaia o le soifuaga ua aluaʻi toe o mai i totonu fia ma lomi anu o le a avea i la ua ma caretaker o le matou falesā le ala la lea na o mai loa nonofo i le fale lea o le ekalesia sa itua le falesā ia ma lavaai ai le matou falesā o salesa ia po o alo foʻi tauia na o taʻu le suafa o te masani ai o ia lava lea matou te taunuu atu i o i le loto a lae ae alu ale mo vao al tama lea e le umia ai maulu mai totonu o le falesā faapea mai iai se mea fia manaʻo mia seisi e iai se galuega o fia fai totonu i pe a tou manaʻo ai pe a taunuu mai matou o uiga la ia o le tagata lea o te maitaua o le loto alofa o le aga lelei so o se mea ala ina ua maoma ua le galuega a mafetau i se mea a tilotilo mai na sii mai lea o le lima faapea ia na iai leo le taimi e faasaosao mai aso na taimi sau talitalanoa mai le aga o lona tinā o falefia sa nofo i o le auvaai o ia na sa vaaia le tele o mea le auvaai taunuu mai a ma matalitalanoa ma fia ma faamatala mai a te a o mea uma ia o falefia foʻi ia o tamaʻitaʻi lea o foʻi le alo vaai ia le nofo mai i le uso o le matou aiga ia e talanoa mai ai a falefia i se antama lea e fai mai lava ia te au
O tama lea. Suresa, e te iloa. O lo ulima tamatau lea. O fai atu lea ia te ia. Tā lo fai fia, lo walofa ma lo wha maoni se au tama. Whaftai, o lea watau nu mai i New Zealand. Ai te i, wa ave o le mea nana o ese ai, aina toe fo i mai lava fia ma lo me matou toe lo lotu i Ponson Pi. Mai ala i taimi nei, ia e o ai se taimi o te alu i tua ai o fo i mai tutonu. O le mea eva ai mai ai alo, e si i mai le lima, ona su e mai leo na avanoa matanoa, e fesili mai lava i a maua, loa le le alo, le matou maftanga i o, a o iai ona matua i alo mi anu mwhalefia. Ia whaftai lo wanga le lei, waso se mea tati whetau i ai, e si i mea alo lima na o loa lea, e te mana o e tala noa. Ia lea ua, whafua se ia fo ina e alo, whaftai te lea i lo angale lei foi malo walofa paso alava ia mato pe amato to foi mai tonu manuia lau fai ngā malanga ia alofa atu ia tali wo le maua le taimi o tali ia alofa atu ia tali ta alofa ia o se tala lea dai whaftai tele lava dai malo le on sai o fai ngā ia o meo li pine o tuai e alo lua scratch fa le o ko ia lu kua ia e whaftai e uia o scratch lipine ia e whainga tā tele whaaloalo ma lea nganga e fia whai se tala whaftai tele lau fionga le tua malolo man malo tā ua e Arietta ma Loretta ma Marina e iaia le au pois e iaia le au pois lea alo e fia e tala noa o te lei noa po le mea lai mui whai fiao o le mea lai tala noa nga il fale tua le whai fiao. Ai, o le maua ni lo tau 5 minute. Ya, tu loma ma tau pois a fia whai se tala e tu sa mal maftanga lea. Le maua lo tau amanoa. Nu o le maua le amanoa o na whaatau o lunga lo le se tala sea usul tato pese tu laungo le aso. Ya, a whai le aisi i mai lo tau awa le maua lo tau amanoa. Ya, le lei whaftai. Lei foi le nā wai maua i mautou mea i nā. O alo pe ona maua o le whailaunga le tala le lei. Leo te musmusu atu ia whale atua polo na taimi. A wai tau nuu mai au fatua solomuri atu whale atua ma Amelia mai Ponson Pi o le saunanga whale le ai o tu atu. Lona winga wa tele tausanga. Bova ma le se fulu 5 tausanga o whailaunga le tala lei. O taunu mai le lua afes fulu fitu o na tofi lole o alo e whai mataitai ma ftanga whailaunga le mtanga luenga Ponson Pi le o Taeaomua nei. Se ioi na tofia e avea mataitai o le maftanga whailaunga le tumaloi au kilani i lana whale ono. Le sumai le sunga le tausi tumalo. Tausanga lente nei. Na matou tali malo ai malanga lau talovou e whakasā mai au whanga. O ka kaa ngi whai au malingi whai kua mai whio mai New Zealand. A mele to au malanga na matou tali malo ai. Na tau sa ili se komiti. La tau te tape na ina le nei whamoi moi. Wale se whamoi moi whaingo fie. Whai ele whaingo fie tau ngata. Na si a ao le matanga ruenga ya alo. E le leile tō whae, le leile ma whau e te le vave ana me to tia, e whaata vale e whamoe moe lea. Sa la lafo i eile whamoe moe mtanga luenga. O le upu moni, se mafutanga i nā maneia. Tau te sila fia whale tani malo whaule i le awala le uma i eile awala. O i nāna tutongi il te malo le malan komiti, e no nofo i le au malanga lea. O alo e tasi lea matai whai upo ni tanga luenga nei. E anga maalie. O alo e o ana tala e taunu o ele upu whaele le whai tono ni maota whono. E iai upu winga lua. Whapenana upu. Whapenana tala e maini isi taimi. Ta ilo fo ile maini o siu whai pe tutusa male maini o tala alo. E te ata a ua e ila. A o tu atu le ini o ana upu. E mo moli mai ai se whiau.
Tasi lea tangata lea sila fia Taeaomua, tasi le nei leo na te lui ina ui teimi o fontanga luenga. Tasi le nei ulu matawhale e tua nei lunga, ma fesilingia ma lui ina le whaife au. I se mea na te iloa e le o taunga malie, ma nofo le lei i lona lea fina ngalo. O lona winga e le fefe, e tau tala sao, e au mai luma sona fina ngalo. E tu sai ma mata upu tala noina. E le mahalosi le tino, ai mahalosi le loto. Alo, ua malie mata I vai. Ua malie talinga I whalongo. E le ngalo ia au le aso wharaile na e vili atuai. Masalo o au le tangata muli na e tala noa iai. Vili atu ilunga le telefoni wa te ala titi le valu le taeao ma whape atu. Lai tangi atu le telefoni ma whape atu. O ia o le ave e tipilo na fatu tulau. Makangi. Te aku awar kangi. Ai loto tele. Le au le a o walwatu. O upu muli a alo ia tiau. Fa Paulo. Alofa moe. Fa Paulo. Alofa moe. Le aise la ngona, le aise manatu a mea o lana toe fa to fa muli lea. O taunu ul fale mai ma tau wheloa I mangaluvao ma le whanau a o le afo le iwa ua safali se fulu le napo mai le tau le iwa I le taeao le asfalei le whaatua umai ta o tonga le uso lea. E tau mai na e le se ta o tonga lai titi. Te le na wale ngā luenga sa whea ngai mo fo mai e tau ini sini ai le fatu o le tamalea. Aso to nai mato atu e vai talo fai. Ta oto I le mawhai o na pupula mai pe fai mai o se talo. Ui lea ua fai lava le pule le li. Alo. E le ngata o le tala le fai fe au, lau fai fe au le fai atu. Au le tala at se al sinoti. Wa e seu le langatila ma whaapulou le tualima ua whaamalo whai o le whaiva. Ua mali e toa ua malo le tau. Sau ina alu. Wa inu malia le malai Taeaomua. Wa inu malia le malai o le tu malo. Wa inu malia le sinoti lesa sa watu le au whainga ruenga le sinoti. Susu mai se I moli mau. Leanga I le tau ngō fia lau ngā ruenga sa whai mo le sinoti. Whaaftainga lue. Ma lo tau pati, ma lo le onsai. E ui aile le antoa le malosi o lautino I le telo taimi. Ai le misi lava oi le tele o tato me fai. Fa moe moe, lafo le amo I angaluvau miriama ma le whanau. La tau te tau aveina la o tau tanga vai sa tau amo. Le soifua ngā lulue ma le ola tau pati I le atua malana ngā luenga. A u whai atu whaftai uso, wala ngā tatau. Uso I le ngā luenga. A tali I whale a nganga I le ngā luenga. La lango whatasi nuti mea, ma lia I le whaaloalo. Whaafetai, ma lo le tau uso, tau nu I ati oe upu le apostolo, ua e tau le tau, boi u I ati oe, pale la ia. Whaatali mai lo wali. Alana pe lalo. O le vai o piula I ele tala e whai le vai lea. Mai o le vai lea o na pefua ma o tau tae ia lei a wa umana tutofi na te wha mamaina le vai lea. E ta fiti ai le ngato I le loto I vai ma momoli o ta ota I le siu vai. Whale atua. Lau sunga I whai launga le tofi o le nei aso. A ma e al pese le a Taeaomua. Wane nefu le vai. Wa o tau ta le vai ta ele o ngalu vao ma le whanau pa I o ainga sumai. A amir ngato. Se I ta fiti le loto I vai. A lala I lalo pa I o ainga msauninga. Tula I mai Taeaomua langi le tato pese. A amir whai launga. Na ami o le nei aso ma le whamoe moe.
o lo lava matutoe lo tātou taimi. O pese ne o tana luenga e leso ona langi ina. Se i vanga nā ua māli liu toa i le ngā luenga. Fatua langi lea. Aia whai e alu le o langa atoa na o le ta e leso ona pese ina. E le pese ina la pese le pe aiota. Ioi. Na o le pese whai lele i isi ngā mo e pese pe aiota i la ta. Usu tatu pese. Ia tata savavali, ai aua le vai vai. Ia sanga fina pe aua lata mai. Ua tali toi tua, le ala whainga tā. Ua tali mau
Seia tatou o atu, ia whatasi ai, ia poto poto lavale ai, kailua, ima Taeaomua sauli
E ua mali lutoa o e sa ngā lulua e moleli. Ua mau mawai au penga o le taua. Le pai ai ua malu taua e le malai o le tua le nei tai au. E apa au fai atu le le tua. E taimi uma. God is good all the time. O le matango fie, o le leo lo tātu o tua lea, ua te lei upu I manua I titi mala. U whaafonga mō tātu whaalongolongo I talama mōli mau, o le au ona ua tau wao ngā ina. A o le lei fo I o le tua lea o tātu tue ulu whale, o tātu whitapa ia I ulu tila maulula. Ai te nane o le ava tuli ma le ava whatawhata, se I o tātou whatino ma whataunu, le toe sao ninga o lo tātou usu nei, le susunga le whailaunga o le tala le lei, le susunga I aso, ia Alo Salesa to o malatai, fo I la le vi inga I lo tātou utua. Ai fi whaile leo, masuio e maua ma le tina, tau lawaina o whatalofa whapitu atu, e lau whatalainga ngā ruvao Miriama, ai maise le no whaalo ia Arieta, Loretta ma Marina. Te nane le pa ia whaalupe o le pa io aina lua lea lala le sunga le ti akono toa ina. E whatalofa foi ma le nganga whaalolo I matua o le sinoti. Te nane le lava loa o le mtanga luenga I Taeaomua. Ai maise foi le whaawailolo le au whaingalonga tofi le tua I le nei taiao. Whapea samo o poto poto. Talofa lava. O le luava yaso o tali mawai. Sa mai tauina ai ma le lofa tele. Le whita ai tunga o matua o le sinoti a mai se lava le tamā. I o la whaiva alofi lima. I tulanga o le tāpina ina o sauninga whaulufale po sauninga atau amata. Mul au whenga luenga le sinoti Samoa. E tusai ma le fesuia ingo la au le whaatuanga le nei tusanga. Ma no mawhei loa I ma le tamau le sinoti I le aio New Plymouth, nei a whetalai ma saunua mai, whale atua. Sauni e te launga I le tue sauninga o le tātou uso I alo. Sauto manatu. Pe taina tupu le nganga whaftai ma o talia le wala au. Ona le nei. O tupu lo manatu tasi lea wala mferno o fisoa swani wha mama venga I se oso. Ma mafa le venga. O lona lua, se tue whai a, ma whata wale nei a manoa. Se tue whai loa I whea loa I. Ma paanga ua tele tausanga talo na tua. Nai tamā ma nai tina. O uso matua whawhine. O alama whanau na toe sea. Na tua le maafutanga le lua awhi sumalfitu o la iti lava. Whapela o Arieta, ma Loretta, ma Marina. Iti I la tau. A lewa mai tau, ma le nganga whaftai. I le lofa o le tua. Uso Paulo liwane ma le nganga whaftai tele. Whaftai mo lau whaaloalo. Mo le awa noa o tuina mai. Teo tātou te talo. Te uiena ia longa malie lau whaafonga te mai upo mātou ngutu. Ma tō mana tunga o mātou loto. May the words of our mouths and the meditation of our hearts be acceptable to you, O Lord, our rock and our redeemer. Amen. E anga tonu manua o le fasili. If I may translate it, I can say, ask and you shall be given. E talalasi le atunuu, a o le maufal saun muli anga whamai, ina o tonu le fina ngalo tarango alangi, o le awha pa si tasio ana whanau. Na tola na ulanginga ma whae e le tamo li a matua. Whatasi ma le polo inga po le whautuanga, ia lua whiala whani ma sia uso li atama. So longa le leima, so longa manuia le maafutanga. Se i hoi si tasi o aso whapero le tamo li atama. So ia se oso. So ia na ae,
Se toli mai se mua wa tafia inu lau. Le loto e mama. Le loto lo amana ia. Le tua lalo man ma vainga lo la tama. Wa to ese le ulanginga. Wa afi le ofu. Ma tu le tafu e o le niu. Ai hae loa. Fetau ia le o li a matua le a toli le niu. Sile lalo se vai pe sanga le museo no uso. Ma le vai fo. Ua ula li a tama le ulanginga. Ma halu le atua. Talofa. Tele lopo le ale ma olunga le niu ai pe na pa ui fo i lalo. Li a matua matuli loa. E mo e a lali tama o li a tama matau va lau. Awe! O ao ua tau tangata. Awe! O ao ua tau tangata. Tai ale whaalonga le pitonu o tau. Le pitonu o manua. Ma fesili. Saiva ai. Po ai lau o sau mao. Saiva ai. Po ai lau o sau mao. Sau li tali. O li a tama. O ane lo le nuu. Mo li poi le tui manua. Ma wha nofu ai li a tama. Pa ia o le maftanga le ni tau. O le fesili. O ai ua tau amana i ai le tau le ne. O ai ua tau tala ao mafio mai ai. E anga tonu manu o le fesili. Ta oto la le tala ia li a tama ma li a matua. Ai sila ma whaafonga i le tala sao tātou whaitau i le walawina o Mose e le tua se au mailo na nuu mai le mea sa nofa polongai o se tala e tumu i fasili whaafonga foi o whaafonga le tua i le oi alo na nuu o na whaiatu le ia Mose i na alua tuia ia Farao e au mailo nuu Fesili mua Mose le tuae. O aya o te anua i le tupu. Ma lie lo finangalo. E le ngai mu ma vea. E le ngai foi vini matapan. Tali le tua Mose. Alu o te ia te oe. Te tau le fesili a Mose le tua. A wha pe whepe a o watu a fesili manu. O ai na wina maya. Tali le tua Mose alu tawa o lo walu tawa atu le nuu wa wina atu oe e le tua o la tua ngā tama le tua Abrahamu le tua Isaako ma le tua Jakob alu whapewa uma fasilia Mose atu e whamai fasilia Mose le tua wha mole ai a whape whapea o lo atu e whamai o ai lale ngō le tua wa wina mai oe mai le tua tau ia le nu. Tau le nu o hau o le ola. O le ola pela. Oka se tele o le nau mawhisili. Pei tai. E le ai se tio le anga tonu manua o le whisili. Manatua tonu o lo ta oto lo finangalo ngalu vao le tele o whisili. O lo fesili foi le fa potonga fa le atua le ala le sotanga o le tala ya Mose ma le val au le tua i le faila ungo le tala le wa afu ai o tatu poto fa pele o le tali o le fesili wa ngale tu fesili wa tau mai ai tatu e au auna mea uma i le tua. E au ai leoti au auna i le tua. Ngalu vao ma le no whaalo. E tali tonu o lo ta oto i whinangalo maloto. La o jo fesili. Au o tau mawhai ma moli atu le nganga wha mawhana whana ma le nganga wha maise. Ma e o whalofa mtu e whatalo whatu. Le ngatel ma malo lo tātou potonga. Ai o whalofa foi ma whatalofa i mātua. O lo whafonga ma mai. Ia Valupe, ma Sierra, ma aingolo tangi ma yala. Pe a whai o lo live le tātou whamoe moe le ni taiao.
tali tonu e asa le whaiwai le asa le masalo ngaluvao, maisa le no whaalo le whaalongolongo iau tau mōli mau, e tali tonu le loto whale atua, o lo ofesili file muma whapeani. O le pule ai. O le pule ai, wa ave sinai le pele i lo loto. O le pule ai wa ave sinai le sa ta oto iai le whatutuanga ma le whamoe le ainga. O le pule ai wa ave sinai le tamasili o na le lei. E alofa whamaoni le whanau. Alofa le kalesia ai tiute, ai whamaoni o na tiute whai. I've got no doubt, Ngalwa, you're asking the questions, whose authority has taken my lovely husband away? I'm sure the children and the girls are asking, whose authority has taken our darling dad away? Those friends are asking, whose authority has taken our best friend? And even the neighbors, as we have listened to Setu's testimony on the night of the family service. I think Setu will be asking that question, who has taken my best friend of 10 years? All those questions are answered today. And all those questions are telling us there is one person in control. O tang mai ai tātou e pule le tuai me umalava. E au auna le tuai me umalava. Mai usi tai me uma i le fina ngalo le tua. Mai tali tonu le whai launga le nia fiafi po le ni taiao. E le iso na sau le oti. E mauti noa le whai launga sa fesili mo le oti le tua a whai o te watu a fesili mai le ainga sa ngaruvao. A whai o te watu a fesili mai le ti akono toa ina. A whai o te watu a fesili mai le ainga. O aina wina atu. O aia. Mai le tua whai ai. O le tate o tu fatas. O wate popole. O te iate oi. A wha pēr o te watu le tala leoti. A fesili mai. Po aina wina atua. Mai le tua oti whai ai. Whai ai le mamalu o le tapo inga, ma inga oso ma tua whawhine. Whai ai o le atua o la toa o ngā tamama o ngā tua. O e na asa ina le ngasua o le taiao. Le sātau pe maua le mo le mau le whalitua asu resa le nei taiao. Le ulua i taimina whaavai ai le kālesia, ma tupu ai le tala le lei. Tamama tina oso ma tua whawhine, ua whai langi le whaolonga o lo la toa tua. No o wina atua e. Whapea ai wa uma fesili a le oti, a whamai a le oti, to e tasi ala o fesili le atua. A whaila o te watu, a fesili mai la fionga le sea, ma lona whaletua. Ai a le tamama tua ia ma taafa, ma malu o Taeaomua. A whai e fesili mai. O ai le ngō le atua na wina mai oi. Tau iai. Tau iai o au, o le ola pelava. Anga tonu manua o le fesili. Ngalu vao ma le no whaalo ma le paio ainga lua, ma malu o le maftanga le nei taiao. O le fesili, se a le winga o le suwafa o le tua. Leo e mai, tau le no, tau le ainga. Tau le maftianga o le tinama le no whalo, o au o le tua o le ola pea. O lono winga, o le tua e malia i o tau mana o e meunga. Alu vao, o lono winga, o le tua e sufi na o tinga. Sa mātou whaasoa ma le whionga le sea, ma le whainga luenga o le amataina le sauninga. Ma ko meni le sunga le sea i le loto tele o le ftalangi anga luvao ma le no whalo. Le maa losi o le whaatutua ma le toa file mua loto. Le fta au ayau mai ta ua wha melo tangi o toi luma i. E le tio, le anga i lo loto, ma maa whana le maa whtanga o le alofa. O le ala leo whameo le tua,
Tell Miriama and Anofalo, I am who I am. So whatever you need, God says, I am. Be it comfort that you're looking for, God says, I am your comfort. Be it peace that you're looking for, God says, I am your peace. Be it the fellowship that you used to have that you need, God says, I will fellowship with you. Be it happiness and joy, God says, I am your joy and happiness. Tell you what, something else, Hamiliyama. Even if you need a new husband, God says there is no problem there. But let me tell you, Miriama, Miriama langa sa mafuta Miriama swafa ele swafa matai. But I would like to tell you, Miriama, God will not give you another husband, even though you are a beautiful woman, because God knows there is no love, no man matches the love of this man that has loved you for all these years. So sorry, I'm not predicting that or stopping you, but that is what God is saying today. Cherish that love and live with it and serve the Lord as he had that served. This man has been a great elder and a respected preacher of the good news. And his name that we've learned, and we will never forget it, is Alo Salesa Tu'umalatai from the beautiful village of Vaisala and Matautu, Savoi and Upolu. What shall I say? Be strong, Alvao. Girls, Marina, Loretta, and Arietta, be strong in the Lord. I know Alo has placed a very good foundation in your lives. So be strong and stand still on that foundation. I have listened to your testimonies with much respect and admiration, because I cannot say those words as good as you've done. From the heart. And whatever comes from the heart will touch the heart. I share the tear. I felt emotional, because when something is shared from the heart, it will never go away. So during our times, the children were very young, and you were as beautiful as you still are. But, I did not know, because I didn't have a lot of time with Alo, that he was a joker. He's got a gift. But everybody is blessed with everything that God wants his world to be promoted. Tau mafa fopo la se tala fai fa picho mo le uso ya Alo. A wo tale tonu le fai tau le atunu. E le tau fa fulu ina le pasina. A tau tai wa au mama. E le tau la e ia fo e le maa o Sofia. A fai vo tamale i le tai te fola. O le upu moni. Alo le tau tai maa te pala pala na tofia e le tua. Le awa wha longo mai tau e le ngati te tono le ainga, te tono wha lapotonga, au te tono le kalesia. He had been blessed with that gift. O le tautai sa wha ngotai tai e fia. O le tautai sa wha tamasoale i atu vasa ma atu moana. Sa tiu i le matila ma le o wheloa. Ai sauta ili se fingota. Sa ili, sa I alau le lei, a wā le fionga le sea ma le whatua. A te nane le pa ia o Taeaomua. Le ngā te nā, a wā le ngā lala o le tū malo, le tū wha le ngānga. Ai le ituina fo I alo le sinoti Samoa. Praise the Lord. So if I say God is good, all the time, we've got no doubt about that. Great God that we have. Si me wha popo sia e fia wha iloa. Mātou mā natu ma le tinaina o mā tala noa. Taimi o le māwhtanga ma le uso I Alo. Whamaia Amelia. Oi a mo le whaafonga Amelia matua le wa whai mati ngā le. Ngā ruenga. Nei whisiringia Amelia pekelo ma. Whamaia Amelia. Dad. Te loi. E le ngalo o lau vai I Alo yaso sa te jas. He always come with his Bible bag.
pe o le atu o le sunga le sea e le mafau na misi le tusi pa ia ai le ngatel na o le suluina po o le lulaina o lona la ei e pe ia o le la ei o paulo le faingole fa mai ame e pe ia se fai fe au lau tala mo ia tatu a inga mal fa po tonga le nei tau tasi le fai fe au pe ana le vave na fa au po e ngaru va ma fa ama fa na fana le le e le ngalo e fainga tau na ftu me tau le loto wa uma na fa leo le tele oisi me ta leni ma me le sa fa ye lo tatu tama a le winga na le tala es el val au le tua mo fa ngai no so fu mo lo tatu wala ai ui lai na u vala wina le tua ole paulo le me o na tua ile fa upunga e au na me o mai le tua o lono winga o me o mai o na le tua o me le tua. But the sad part about it, e ave fo ye le tua. O me le tua e tue ave le tua. Malielo fina ngalo ngalvao wa ave le me le tua. Al pawale le me o te fa ngaule malia I le tua. O na tu tusa le leo mama natu mal tamama tua ya mataafa te lengi alu filufi. E ave le tua tangata le lei. Ai tua le tua tangata fa le tonu. Tangata hula vale ma tangata faingata le anga sale malu le malo. Mal matanga luenga le leo. E tau sa ili. Awa se manuia ma se nofo le leo lo tatu watu nu mo le lumanai. Peitai. Tatu te le fai lotu. Opo le atunu e pa ule toa e tul toa. Ia mafuli a puau fo ele tulanga o le ngā luenga sa fatino. O le toi tala ngalu vau. Malielo fin ngalu. A wale toi fai sau fa lua. Ai alofa le lei ma tausi siau neipa na o setu na o fa longo le po. O lana mo le mau o tala mo ia ona ulangona fo le emotional mo le mau asi tama ia se if he's here I congratulate him. Tausi le lei lau neipa esele ma neia a mata lo ona tuilo pe lawe masauni mo fa failanga. Sawe avele tofi o alo le o leva ona ngalue. Ele ma fai ona so le fau pe ale tu lai mai o le tina le o mana tapena le fana. O le tali tonunga o Paulo ma lau fai ngā luenga o lo iaia le sinoti tangata o le tua mo le ngā luenga le tua. Tawia ina ia mo le tina po le tua fine ma le no whaalo ma ainga le file mumoni o le tua. May you have the peace of God. Tau fo ina ia o le matanga luenga I Taeaomua mai se matua o le sinoti. Le mafana fana o lo tātou tua. E le onge kangata le tua. Te le tonu lava wa malanga lo tātou tama ia alo tuu le ngā luenga I ao le lei wha wau le whiau. Tau foina ia wha maise ma wha mafana fana le tua. Pa ia o tātou ainga na lua. Ia ate nane le sawatu lau whai ngā luenga o lo lātou wha wawina ngā luenga te tono le sino te Samoa. Ai maise le tiu te whai lo tātou walawina. Tātou manatua anga tonu manu o le fesili. Le ase mea tātou te mo mia tātou te le ato toai. Fesili le tua o si tae mawhalong. Swafa pelo Yesua o whai ai le mo le maule nei tau. Amen. Amen. Moli le whaftai tele le whailaunga o le nei aso, sunga whale atua, e tau tununga o leo e fuli le aupong sa, na wha malu I sa le aumua e a fuai le upu, mua le aso e peo le whetalainga I atua le moso. O I setu, o I next door, a whai o I next door, kausisi le leile tausinga o le mamalu o le paa, e te sopolo e le pā o sa vali atu I Panama, Sa I alta māloa lea na tuli e le atua e alu I Nineva.
ina ua matel ki kaiona. Pa maile tua sole, sau mea na tuto. Wa matel ki kaiona, it is none of your business, Miriam. None of your business. Ki kaiona le tua na tuto na e maluai. Moto e ami le tua e tali sili le an fatu e lau le so. A le masani o poula, o le mae o se tasi saanga e whapea i le atunu, walu atu le afu. Wa umar si walo, walu atu le afu. Si siva la o tau, a ia vi ia i le atua i mea tātou te whai, tātou whaiu. Tā walunga sauninga i le Manukau Memorial Gardens. Ai tau nuu atu e se le oti lai ai, se sele mea nai te tangi ai. Iwa tolu vi ingo le atua, tā walunga ai le tātou sauninga.
tua ma le mautino. Ele vavau le tu le oti. A wao lo o alua el fetu le ao mo i mato. A popeleina ngaluvao ma le whanau. Ma ia tu ma yo mato lunga malav. Le alo fai le ma vai o ele tu al tama. Ma le file mua Yesu ke li so le li o le toe tu ma le ola. A le mafutanga e fai a pea malaua nganga pa ia. Nei masoma. Se yo le fava vau e fava vau lava. Amen. Amen. It's first on your lip. Is of toi from mod me falo. O mai tama te penatu ia sa al from mole. Le mana ia ta ko te mi le ia.
I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up till I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire and darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. I have lived in the goodness of God. Hey! 'Cause all my life you have been faithful. Oh yes you have. All my life you have been so, so good. Every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, it's running after. Arena. Okay. Whapeo nā lofa muti wale o te mai lana whanau. Te whapela wana lofa muti vale o Yehova ye mā te tau ia te ia. Whai atu ia ye o loto vai. I o tau whamalo los. Aua tau te whiwhewhi. Au le lofa Yehova e mai le wawau lava lea.
E o le whawawau e mātatau ia te ia. O lana mi o tonu foi. E o lana whanau ma la tau whanau. Ua walawina nei le nganga o le usanei le atua o le melea. Ia tātou tuina atua i nei lona tino i lona nofu anga mau. Ia tātou tuina atu lona nganga i le atua. Ia mana tua le whetalainga Iesu i lunga o le sātauro. Lo utamai. O te tuina atu nei lo ua nganga i o au. O le lele, ua tui le lele. O le lefulefu, ua tui le lefulefu. O le fuefu, ua tui le fuefu. Au lo mausali lava, lo mātou whamoe moe. E toi whatuina i le aso e whawawau i la to umo e woti a kiliso. O le na te liua o tātou tino ua leanga. Ina ia whaia e whātatau i lona tino mātango fie. E tusa ma le mana. Nā te mawhaia ai o na whātoi laloina o mea uma i a te ia. No whalongo i le leo mai le langi o whāpea mai i a te au. E tusa. Amu ia e woti. O e woti o i le li. E a matai nei o na pō. O le lava. Ua whetala iai mai ai le nganga. Ina ua lātou mālolo i a lātou ngā luenga ti ngā. Se furu walu le pese e tātou te pese ai. O e o lo o mana mana ma Yesu e Yesu e
lo fai. Le tamalo mātou wali o Yesu Keliso. O ia o le toe tū ma le ola. O le whātua tua ia te ia e ui na oti. Ua maua le ola e whāwawau. O le ola foi ma whātua tua ia te ia e le oti lava o ia e whāwawau. Ua mātou te talo ma le loto whāmaua lalo ia te oelo mātou te mai. I e whātuina mai mātou mai le oti o le angasala. I le olo le ami o tonu. Ina ia mātou mālolo ia te oe pe ama vai le o langa nei. Ma ia tau le leia i mātou i o luma pe a toe tutu mai i mātou i le ngāta anga. O le nei, o le file mua o le atua o le na te toe whātuina mai le oti o lo tātou li o Yesu. O le leo leo ma moe sili, le toto le whea ngainga e whāwau. E whāau pe ngai nai o kou. Ia ia tō tō mali manui o le atua te maa. Ma le lofa tu no lo tātou li o Yesu Keliso. Ma le maftanga whātasi ma le anganga pa ia. Nei, se i o e le whāwawau e whāwawau lava. Amene. Manuia lo malanga alo. Manuia tele malanga. Kongo lea ua o kui langi le whaasangi ma le whaamua i lea kua e ala i le ngei aso a maka mai le kaiao ngale la i e se i o mai lava i le ngei koe kaimi o le oli oli sanga kumau o le uso ia po le sunga le whailaunga ia po le whikalainga i alo o le ua whaafufonga le paia ma le mamalu o sa moa ua poko poko. Ia e mai se foi. O paia i ainga ngalua. I le nge iaso ma le upu fola fola. Vea ilo o leo whakauwa ai whai masui. O ainga ngalua. Moli moli a kuai le nganga o le whaafukai kele. Ni nge iaso laua fionga i le sea. E mai se olo o wa. E se kaimi. Pau maaku a mākou kala. Ia o ngei kula, moli aile nganga whaafikai, o ngā ngei aso, ma le kou ngā luenga mai aia. Ia, e wala ua kuai ma le whaaloalo. I lau ua fionga le sea, e mai se fōi o le kausi ngā luenga. Ia, ma le wharikua, ia mai se fōi o le pai o lau whai ngā luenga i o ngā waenga SS. Pai o Samoa ua poko poko ngei aso. Ia e mai se fōi, i o inga ngalua, ia, a mai are saunginga, ia kako wanga ia kui, o le hol wa umo ngā saungia, ia, o lo iai, ia le kako saunginga muli muli, ia, mo lo wau lava, mo lo whalo alo, whaafikai. Ika lenga mau, ia alo whonga ma, au kusir pai o ainga ngalua, lea ua whaafonga aku ma kuol singoku. Mai se pai a lau whainga luenga mo la ko whankua nkanga luenga ia whakase ma leo fia ia o lea la ka ko whiloa i o whaia ingi sia ka ko upu sai malau pai a kei yo kei kei yo lava oi não vou Amor mola se la inga so mayo pele 3. O lo alo singa. E foi. Isso é o erro. De fracassar por tudo. Ele se asfiando o la fumo. E o já o le rola de fracassar por tudo. Aí a fe foi no tono nem se vai. Foi sua. Para lá e vamos Ole a te te a whaatopa
mavasa I lo tapa Just one love in my heart. Always one name on my lips. Yours. Yes,
le pese. Tu ya yo e taibilia. Hallelujah. So far, no fear.
Tell us you